Haleluia. Haleluia. Hangē ke haʻu ki he fale ʻo Sihova. Hangē ke haʻu ki he fale ʻo Sihova. ʻOku ʻikai ke ke māfana. Fanongo kau tala atu e fekau ko eni. Saame 9. Fakafetaʻi ʻa Sihova. ʻA Mōsese, ʻa Tēvita. Saame 9 veesi 1. Te u fakafetaʻi kiate koe, ʻe Sihova, ʻaki hoku loto kotoa. Haleluia. Te u fakahā ʻaki ho ngāue fakafokotuʻa. Veesi 2. Te u fiefia. Haleluia. Haʻu ki he fale ʻo Sihova, haʻu mo e fiefia. ʻIkai ke pau ke haʻu ke ke fiefia. Ulo e fau hila koe. ʻAfio ʻa Sihova ho loto. Uila koe. Ulo pē he sio ʻa Sihova. Houa ua fā. Haleluia. Talamai leva. Haʻu e fiefia mo e lekeleka ʻiate ia. Te u hiva fakamālō. Fatongia ia taua. Fakafetaʻi. Fakamālō. Talamai fakamālō ki hono huafa. ʻA koe ʻoku māʻolunga lahi tapu. Haleluia. There is no one else like you, Jesus. Haleluia. Taimi naʻa ku lau mai e folofola maliu. Foʻi hiva naʻe. There is no one else like you, Jesus. ʻIkai ke ʻi ai ha taha tatau mo Sīsū. Haleluia. Ko e meʻa ʻoku tau fakavaivai e fakafetaʻi. Now, I need the people ke nau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio mei he fale ʻo Sihova hangē ko e ulo hila ko ē. Ki loto. Ke nau talitali e lotolotonga e ʻOtua. Hū he matapā ko ē mo e fiefia. Te ke foki mo e fiefia. Haleluia. Sihova ia. Sihova ia ngaahi kau tau. Sihova ia meʻa kotoa. Ko ʻetau talitali e langilangi. Fēfē ke tau pasipasi. Talitali e huafa ē. ʻOku ʻi heni ia. ʻOku ʻi heni ia mo kitautolu. Ka mau ke ʻilo ki heni. Tala ko tafa. ʻI heni ʻa Sihova. Haleluia. Ka mau ke ʻilo pē ki heni. Ka hū he matapā ki te hū mai ke ʻilo ki heni. Haleluia. The God ʻoku listen mai ke tau ngāue. Sio hifo ke tau ngāue fai. Haleluia. Ko e talitali ʻoku fai. First thing. Talitali e lotolotonga ʻEiki. Te ke hū he matapā ko ē. ʻOku ʻasi ko ē e lotolotonga ʻEiki ke talitali e huafa ʻo Sīsū. Te ke hū he matapā ko ē mo e fiefia. Hū mo e fakafetaʻi. He ʻoku ʻi heni ʻa Sihova. Because your body is a temple of God. Not a house, but for you. Hallelujah. Talitali e ʻaho ko eni. Ke tau talitali e lotolotonga e ʻOtua. He ko ia e meʻa kotoa, ko ia ʻoku pule ʻa e ʻunivēsi ko eni. Ke tau talitali ia. ʻAve tau te pasipasi ke lele. Ke huafa e ʻOtua. Hallelujah. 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 ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe. Ko e ngaahi folofola. Talanoa ho pēteliake. Ke mau fakafetaʻi kiate koe homau loto. He ko koe ʻa Sihova ʻoku ke pule ʻa e ʻunivēsi. Ka ke mau hū e fakafetaʻi mo e fiefia. Hallelujah. He ko koe ʻoku ke māʻolunga taha taha. No one else like you, Jesus. ʻOku mau talitali koe he huafa ʻo Sīsū. ʻOku mau talitali ho lotolotonga. ʻOku mau talitali ho Laumālie. He ko ia homau mālohinga. Ko ia homau ikunaʻanga. Ko ia homau mālohinga. Ko ia te mau fakaivia kimautolu ʻi he ngāue he ʻaho ko eni. Pea tuku ke langilangiʻia pē ho huafa. Tāpuekina mai e ngāue kotoa pē te mau fou ai he ʻaho ko eni. ʻI he malanga, ʻi he hiva, ʻi he worship, ʻi he meʻa kotoa pē. Tuku ke mau fai kotoa pē. Ke fakalāngilangi ho huafa. In your name, Jesus Christ, ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. Amen. Fakafetaʻi. Ke tau toe pasipasi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e puke faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻa e talitali loto fiefia kitautolu ʻEiki. Siasi e fale ʻo e Tamai ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakafofongaʻi e talitali makehe siʻene sevāniti ko e faifekau, Sione Toʻovā Maʻake Kamanohoa, First Lady Soana Maʻake. ʻA e tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻena moʻui ʻi he ui ʻe fai he kuonga ko eni. Taumuʻa pē ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he ʻOtua he folofola, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku tofaʻa ki he ongoongolelei. Pea talitali lelei tangata, toli faifekau Mōsese Kamaʻana Siale. Fēfē haʻatau pasipasi ki he ʻEiki? Ko e fale, ʻa e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki he ongo sevāniti ʻa e ʻEiki, taumuʻa pē ko e folofola. Taumuʻa ke malangaʻi, ke fakamoʻui ha laumālie. Naʻa ko koe ke meʻa mai he ʻope. ʻE makatuʻunga pē hoʻo fakaʻatā. Pea talitali lelei ʻa Pate Sivaniti Fanga, mo e teuaki e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fēfē ka tau pasipasi, ʻave ki he ʻEiki siʻene tama. Ke foaki ʻe he ʻEiki ha ivi mo ha mālohi, tuʻunga ko e folofola tāpuaki he ʻaho ko eni. Pea talitali siʻi ngaahi fungani tamai kotoa pē. Siʻi ʻUhila kae ʻumaʻā Poi, Siaosi, kae ʻumaʻā ʻIsi, Tiki, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē, fungani tamai kotoa pē, ʻoku tau, kae ʻumaʻā siʻi Vili mo kinautolu kotoa pē. Tāpuekina kimoutolu. Pea talitali lelei siʻetau ngaahi fungani faʻē, siʻi ongo faʻē fita ko eni, siʻi Mele kae ʻumaʻā Holo. Fēfē ha tau ʻave ha pasipasi, Liona. He kau fineʻeiki naʻa nau faingataʻaʻia mui. ʻOku nau vilitaki ke nau haʻu ki he fale ʻo Sihova. Siangi kau iangi kāpolo, pe ko siʻi ngaahi faʻē kei iiki. Sio ki he ngaahi faʻē ko ē. Vilitaki e moʻui ke haʻu ki Saione, muʻa ki Saione. Fēfē koe ke veʻe he ʻaho ni? Naʻa ko ha feituʻu ke vilitaki. Ko eni ʻaho ni, vilitaki ki he fale ʻo Sihova. He ko e fakafetaulaki ki he ʻEiki. Haleluia. Pea talitali lelei siʻi ngaahi fungani faʻē kotoa pē. Meleana, kae ʻumaʻā siʻi Fatai, Teka, siʻi ongo faʻē ko ē, kae ʻumaʻā siʻi uena faʻē, ko ē ke faʻa lave atu e hingoa, ka ʻoku talitali lelei koe ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Pea talitali lelei siʻetau youth, pea pehē ki heʻetau longaʻi fānau, ke fai ʻe he ʻEiki e tāpuaki kimoutolu, ko e tofiʻa kimoutolu naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ke fai hono tauhi. Fēfē ʻetau talitali lelei siʻetau fānau? Fēfē ʻa e talitali lelei siʻetau request? Talitali lelei kinautolu he huafa ʻo e ʻEiki he ʻaho ko eni. Pea talitali lelei e niʻihi ʻoku meʻa mai he ope. Fakatauange he taimi kotoa pē ʻoku ke vakai mai, naʻe ʻi ai ha tāpuaki, hoko e tāpuaki he 6 he efiafi Sāpate kotoa pē, ʻe hoko ʻa e folofola ko ia, te ne alasi ai hoʻo moʻui ke hoko e tāpuaki. Pea mau talitali lelei, ʻoku talitali ake siʻi faʻē ko Mohala Pōhiva, kae ʻumaʻā Lani Pōhiva. Naʻa ku lave pē naʻa tau ʻi heni he Sāpate ko eni. Ka ʻoku ou toe hanga ʻo talitali kimoua ʻe Mohala, kae ʻumaʻā hoʻo foha, Lani Pōhiva. Ko eni e ʻapi naʻe teuteu ʻe he ʻEiki. Talamai feituʻu kotoa pē ʻe tuʻu ai ho vaʻe, ko e fekau naʻe fai kia ʻĒpalahame, te u ʻai ke tāpuakiʻi. Lani, ʻoku ʻikai ko e tāpuaki ko e ako. Ko e tāpuaki ko Sīsū. Talamai kapau te ke maʻu ʻa Sīsū, te ke maʻu kotoa. Hala fononga fonua ko eni, fole hono ngaahi tamapua, fole hono ngaahi pole. Talanoa Sione 15, nofo maʻu ʻiate au, pea mo au ʻiate koe, pea te ke fua. Pea ʻi ai te ke kole huafa, te u foaki kiate koe. Pe tuai mai, pe vave mai, kae foaki ʻe he ʻEiki kiate koe. Te ne tāpuakiʻi koe, ʻe tāpuakiʻi ho fānau. Tāpuakiʻi ho tamai mo ho toa mo ho fafine ki Tonga. Hallelujah. I love you, son. God bless you. Praise the Lord. Hallelujah. Fēfē ha tau ʻave ha pasipasi? Ka te fakaloka atu ke tau, ke tānaki ʻetau vahe 10, pea toki ʻoatu ʻetau kiʻi fanongonongo. ʻOku ou fakaʻamu pē he konga ko eni, ʻomi mei he tohi ʻa Luke, folofola ʻa Sihova ʻia Luke. Lea fakatātā ʻa Sihova ʻia Luke, vahe 6, veesi hono 38, pehē mai: Foaki, pea ʻe foaki ia kiate kimoutolu. Foʻi fekau pē, foaki, pea ʻe foaki ia. Sio ki he foʻi tuʻu. Fekāinga. Foaki koe, ʻosi foaki ʻa e ʻOtua, ʻe tātātā pē foaki ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē te ke foaki ai, taimi ʻe ala atu. ʻOku ou poleʻi koe tamai mo e faʻē. Feilaulau ko eni ʻoku ʻikai ke te fai ia, ʻikai ke te fakamālohiʻi ia. Kapau ko e tokotaha Penitekosi koe, fānau, ʻoku ou poleʻi koe. Yeah. ʻOku ʻikai ko e foaki pē fai hoʻo tamai mo e faʻē. Yes. Moʻoni. Fai ko e foaki pē, pehē tamai. Moʻoni. E tamai ko ē ko eni ai he kune. Ko e akonaki ʻoku fai. Oh, yeah. Vahe 10. Kei ako pē. Fai ʻe kene ngāue. Vahe 10. Ko ʻeku ʻofa ia ko e fānau. ʻOku tala atu e moʻoni ko ia. Ko ʻeku ʻofa ia fānau, te u tala atu ko ē. Fai totonu koe. Ka tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua. Praise the Lord. Talamai pē he folofola: Foaki, pea ʻe foaki atu kiate kimoutolu. Ko ia ʻe fua lahi, kuo fakalolo hifo e lulu fakataha. Fanongo e lulu. Tau sio ki he mango. Ko e tau pō kai mango paki. Kae ʻoua. ʻOua naʻa lulu ke hā. Kili e kau leka. Pehē taimi ʻoku lulu ai e ʻEiki, te ke kili ho fale. Tāpuaki ke fakalaumālie. Ke ke tāpuaki fakamatelie. Tāpuaki first fakalaumālie. Te tāpuaki ko e ʻOtua. Talamai ko e fua ko ē te mou fua ʻaki, ʻe toe fua ʻaki kiate kimoutolu. Palōmesi ʻa e ʻOtua. Hā e meʻa te ke tūtuuʻi tamai mo faʻē? Te tūtuuʻi e faitotonu ki hoʻo fānau, pe te tūtuuʻi e kākā? Moʻoni. Bible, not me. ʻIo. Hā e meʻa te ke tūtuuʻi? Tenga te ke tūtuuʻi he ʻaho ni. Tenga ia ʻe utu hoʻo fānau ʻamui. ʻIo. Moʻoni. Folofola pē ia. Puleʻanga ʻo ʻAsa. Kau hiva. ʻOmai hiva tapu. ʻOmai hiva fiefia. ʻAsa mo Kalepe, tānaki e meʻaʻofa kuo teuteu ʻe he ʻEiki kia koe ke ke foaki. Foaki he fiefia. Foaki he taʻefakamālohiʻi. He kuo ʻosi tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki. Te ne hanga ʻo lulu kia koe ʻi he kuonga mo e taimi pē ʻOtua. Praise the Lord. Pe ko e ʻaho ni, pe ko e taʻu ni, pe ʻosi e taʻu ʻe fiha mei heni, pe ko ho hako, fānau, fanga mokopuna, kae lulu ʻe he ʻEiki. Meʻa te ke tō he taʻu ni, meʻa te ke tō ʻe koe, meʻa te ke utu. Moʻoni. ʻOmai hiva. Holy Spirit moving, the wind is blowing me glory. It's coming, it's coming. Holy Spirit moving, the wind is blowing, revealing your glory. It's coming, wake me awake to something. There's fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, my heart, burning for more of you. There is fire, fire, fire burning out of control. It is in my heart, my heart, burning for more of you. It is in my heart, my heart, burning for more of you. He ko e palōmesi ia. Foaki, pea te u foaki atu kiate kimoutolu. Tāpuekina e niʻihi naʻa nau fai e foaki, ke hoko e palōmesi ʻoku ke fai. Tāpuekina kinautolu ʻoku ʻi ai e tūkunga loto fakaʻamu ke fai e foaki. He ko e ʻOtua ko e loto. Fakaʻio fakatatau ki he ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu. Mau lotu pē ia, ko e hā e meʻa tenga te mau tō, ko e tenga pē te mau utu, Sīsū. Tāpuekina ha kakai mo e feilaulau ʻoku nau fai. Tāpuekina mo e ngāue. Tāpuekina siʻi ongo ʻAsa, Palata ʻIsi kae ʻumaʻā Palata ʻUhila, pea mo e hapai ʻo e feilaulau. Tāpuekina hona fale, ke ke fakamonūʻia. Tāpuekina ho kakai, tuku ke langilangiʻia pē ho huafa. In your name, Jesus Christ, ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke ke toe fakalōloa ko e kiʻi fanongonongo. ʻUluaki pē ko e fanongonongo ko e ʻosi ʻetau ako ʻetau malanga sēvesi, ʻoku fakaafeʻi kimoutolu ʻetau seni femaʻe Leon fai ʻetau kiʻi ako hiva, teuteu ki he konifelenisi fakatahataha ʻa e siasi. Poleʻi hoʻo moʻui. Kau mai ke tau kau he ngaahi. Lotua ho lotu fakafāmili. Lotua ha meʻa ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIo. Pea mo e fakamanatu atu ki he kau WMA. Pulelulu kotoa pē ʻoku fai homou lotu hūfia he 7. Moʻui eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Moʻui lotu. Moʻui lotu ʻe tali ai e moʻui. Pole ʻoku fai mai mei he taki kae ʻumaʻā siʻi hoa e faifekau. Kau WMA. 7 he ʻaho Pulelulu kotoa pē ʻoku mou lotu hūfia. Ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fēfē haʻatau ʻave ha pasipasi ki he ʻEiki? Tau talitali e timi hiva worship ke nau ʻomi ha hiva fakafetaʻi. Meʻa mo ke hopohopo ai ki he ʻEiki. Pea ke tau talitali e sevāniti ʻa e ʻEiki haʻu mai ke ne ʻomi e fekau mei he folofola ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Amen. God bless. God is good. And all the time. Amen. God is good. And I just want to extend the welcome to our Father's house and people who are watching live. I welcome you to our praise and worship. Please be upstanding as we praise and worship. Psalms 150 verse 6 says, "Everything that has breath, praise." Amen, church? Everything that has breath, let him praise the Lord. So if you were having a bad week, a good week, Jesus woke you up this morning and you have breath. So you give it all to God and thank him for everything that he's done. Amen, church? And as we sing this, let us remind ourselves that we are Pentecost. We do not do like the Siasi Tonga and Siasi Wesleyana where we just sit down and do nothing. We praise the Lord, we dance, we shout. Amen, church? So let us praise him in this day today as we sing this song. The Lord our mighty King, His love endures forever. For he is good, he does not want need. His love endures forever. Sing praise. was before me. Defender behind me. Sing it, church. Defender behind me. We worship. I won't fear. Come on, Jesus, Jesus. Filled with anointing. My cup, my cup. gratitude we have that you would love us, that this is your plan for us, Jesus. And with every heart and every soul here in Father's house, we ask that you may accept us. Lord Jesus, we ask that you may use us, Lord Jesus, and fill this place with your Holy Spirit, Lord. We love you, Jesus. We love you, Lord. We thank you for your sacrifice. We thank you for your love and your endurance, Jesus. Lord, we give you all the glory and the honor, Lord Jesus, and we thank you. Praise. And with every heart here tonight, Father's house says, "Amen." Amen, church. Hallelujah. Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻai ho kakai. Ko koe naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. ʻEiki, mau lotu atu ʻi he houa ko eni. Hifo mai mo ha kelesi, ʻe tufa ke mau fonu ai. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni, manako pe kuo fili ke fai mai ai haʻatau vahevahe ʻi he efiafi ko eni. The lesson in which we will be sharing from this evening. ʻUluaki ʻo e ngaahi Saame. Psalm. Pea ʻi he veesi hono ʻuluaki ki hono ono, ko e kotoa pē eni ʻo e vahe ko eni. Verse 1 to 6, which is the entire psalm. ʻUluaki ʻo e ngaahi Saame. Psalms 1. Veesi ʻuluaki ki hono ono. Verse 1 to 6. Pea ʻoku pehē hono fakalea. In which it says, ʻOku monūʻia e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva ʻi he fakakaukau ʻa e angakovi, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala, pe nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. Ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ʻe tatau ia mo e ʻakau ʻoku tō ʻi he veʻe vaitafe, ʻa ia ʻoku ʻomi hono fua ʻi hono faʻahitaʻu, pea ko hono lau ʻoku ʻikai mae, pea ko ia kotoa pē ʻoku ne fai ʻe monūʻia. Fā e konga. ʻOku ʻikai pehē ʻa e angakovi, ka ʻoku tatau ia mo e kafukafu, ʻa ia ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e angakovi ʻi he fakamaau, pe ko e angahala ʻi he fakataha ʻo e māʻoniʻoni. Veesi hono fakaʻosi. He ʻoku ʻilo ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e māʻoniʻoni, ka ko e hala ʻo e angakovi ʻe ʻauha ia. Ka ko e hala ʻo e angakovi ʻe ʻauha ia. Veesi ʻoku fai ai ʻa e fakamamafa ʻo e vahevahe ʻo e efiafi ko eni, ʻoku hā ia he veesi hono ua. My emphasis verse is verse 2. ʻA ia ʻoku pehē mai, Which it says, ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Praise the Lord. ʻA e kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ke fai e fakamaʻunga ki ai ʻetau vahevahe ʻo e efiafi ko eni, There is a theme. Pehē mai, It is, monūʻia ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Blessed is the way of the righteous. Monūʻia ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Blessed is the way of the righteous. Fakatapu heni ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Fakatapu foki heni ki he tangataʻeiki faifekau Sione Tuʻavāmaʻake kae pehē ki hono fale. Pea ʻe fakatapu ki he tokoni faifekau Mōsese Siale, pea pehē foki ki hono fale. Fakatapu ki he ongo faʻahi fale, faʻahi fale ʻa fefine, faʻahi fale ʻa tangata. Pea mei he lahi taha ki he siʻi taha. Fakatapu foki heni ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. Kia kinautolu kotoa pē ʻoku ʻoatu ʻa e fakatapu mavahe, ʻa kinautolu ʻoku meʻa mai ʻi he ope, ʻoatu ʻa e fakatapu kia kimoutolu hono kotoa. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai hano vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fie ʻoatu pē ʻa e kiʻi fakamālō ko eni. Fakamālō heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻene kei meʻangāueʻaki kita. Pea ʻoku ou lau tāpuaki ai mo hoku fale, kae pehē ki hoku kiʻi fāmili. Praise the Lord. Fakamālō hono hoko atu ʻa e fakamālō ki he kotoa ʻo e siasi, pea ʻi he ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e siasi. Pea mei he poate ʻo aʻu ki he potungāue ʻoku ʻi ai ʻetau fānau. Fakamālō atu ʻi he kei fua ʻa ʻetau ngaahi fatongia mo fai malanga kavakava, koeʻuhi ko e ʻofa ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi. Kaveinga ʻoku pehē mai, monūʻia ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Our theme is "Blessed is the way of the righteous." Tau vakai pē ki he folofola naʻe lau. As we heard from the scripture that was read. Veesi hono ʻuluaki. Verse 1. Pehē, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva ʻi he fakakaukau ʻa e angakovi, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala, pe nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. Praise the Lord. Fakafetaʻi, ko e veesi ko ē, ko e vahe ko eni Saame ʻuluaki, ʻoku lahi pē ʻa e felāuaki pea ʻikai ke fai hano fakapapauʻi pe ko e tohi ko ā ʻa e Saame ko eni ʻe hai. It is uncertain who was the Ka ʻoku mahino pē kia kitautolu, ko e meimei ko e ngaahi Saame, ko e lahi taha ʻe tohi ʻe Tēvita. Ka ʻoku toki ʻasi ia ʻi he vahe hoko ʻa Tēvita. Talamai hangatonu ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai heni, What we can see here, ʻi he Saame ko eni, in this psalm, ʻoku ʻomai he Saame ʻa e monūʻia. It gives us blessing. Ki he tangata pe ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻikai nofo. To the person who does not Pe ʻeveʻeva. stay or walk Pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi pe ko e kau fakaʻotuamate. Ka ʻoku talamai ʻe he Saame ʻoku monūʻia. But he says, "Blessed ʻA kinautolu are those ʻoku nau nofo ki he tafaʻaki ʻa e ʻOtua pe ko e folofola ʻa e ʻOtua. who delight in the law or the word of the Lord." ʻOku ʻi ai e foʻi lea mahuʻinga ʻe tolu ʻoku fakamamafa mai heni ʻe he tangata faʻu Saame. There are three important words here given to us by the psalmist. ʻOua naʻa nofo e fakakaukau One. ʻi he anga ʻoku kovi. Do not meditate Pe tuʻu on wickedness, ʻi he hala ʻo e angahala. or stand in the way of sinners, or that Pe nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. nor sit in the company of mockers. Monūʻia ko eni. This blessing ʻOku talamai ʻe he tohi Saame ʻa e ngaahi meʻa ke tuku. Ko e ngaahi meʻa ē. Tells us what we need to stop. ʻOua ʻe nofo ki he fakakaukau ʻa e angakovi. Pe nofo ʻi he fakakaukau ʻa e angahala. Ko e ngaahi meʻa fakaʻotuamate. Pea te ke monūʻia ai. te ke monūʻia ai. And you will be blessed if you refrain Monūʻia from these things. ʻOku tala mai ʻi he Mātiu vahe 5. Same blessing in Matthew chapter 5. Mātiu ko eni ʻoku ʻiloa ko e monūʻia ʻe hiva. Pea ʻoku tala mai ai. The Beatitudes. ʻI he ʻuluaki, ʻi he kātaki, ʻi he tohi ko eni ʻa e Saame, ʻoku ʻomai ai ʻa e monūʻia ʻi he meʻa ke tuku. And it gives us blessing in what we need to stop. Ko e meʻa ke tuku. These are things we need to stop doing. ʻA ia kuo u lave ki ai. In which I have Ko e monūʻia ko eni ʻoku tala mai ʻi he tohi ʻa Mātiu. The blessing in Matthew 5. Ko e ngaahi monūʻia ia ke fai. They are blessings to do. Tala mai, monūʻia e angavaivai. Blessed is the meek. Monūʻia kinautolu ʻoku tangi. Blessed are those who mourn. Te nau maʻu ʻa e fiemālie. For they shall be comforted. Monūʻia kinautolu ʻoku manavaʻofa, he te nau maʻu ʻa e ʻofa. Blessed are those who have mercy. Ko e ngaahi monūʻia ko eni ʻia Mātiu. The blessings in Matthew. Ko e ngaahi monūʻia ia ʻi he meʻa ʻoku te fai. They are the blessings in what you do. Pea ʻoku tau fanongo kotoa pē ki he ngaahi monūʻia ʻoku tala mai, And we hear the blessings that we are told. Pea ʻoku fakamanatu mai ai We are reminded ʻa ʻetau kaveinga. our theme. Monūʻia ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Blessed is the way of the righteous. Veesi hono ua ʻoku ne pehē mai, ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova. Pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Hanga he tangata faʻu Saame ʻo hunuki mai ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. The psalmist directly tells us what is most important is the law of the Lord. ʻE fiefia e tangata ʻoku nofo, ʻoku ne fai lelei, pea ʻe monūʻia, pea ʻomi ai ʻe he tangata faʻu Saame. And the psalmist brings to us Ko ʻene fiefia e tokotaha ko eni. His delight Koeʻuhi ko e fono ʻa Sihova. is because of the law of the Lord. Ko ia ke tau nofo ki heʻene fono. Hallelujah. Therefore, let us Tau nofo ki heʻene folofola, ʻo fai ai ʻa e fakalaulauloto ʻi he ʻaho mo e pō. Day and night. Tala mai ʻi he tohi ʻa Sōsiua, folofola e ʻOtua kia Sōsiua. God spoke to Joshua. Pehē folofola e ʻOtua, ko e tohi ni ʻo e fono, ke ʻoua naʻa mahuʻi ia mei ho ngutu. And that this law will Ka ke fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho mo e pō. That you shall meditate on it day and night. Ka ke fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho mo e pō. On it day and night. Fakamanatu mai It's a reminder to us. ʻetau kaveinga. Our theme. Monūʻia ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Blessed is the way of the righteous. Veesi hono tolu. Verse 3. Pehē mai, pea ʻe tatau ia mo e ʻakau kuo tō ʻi he veʻe vaitafe, ʻa ia ʻoku ʻomi hono fua ʻi hono faʻahitaʻu. Praise the Lord. Pea ko hono lau foki ʻe ʻikai mae. Yes. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ne fai ʻe monūʻia ia. And whatever they do prospers. Tohi eni ʻa e tangata faʻu Saame. ʻOku ne fakatatau e tangata ʻoku nofo ʻo fakalaulauloto ʻi he ʻaho mo e pō ki heʻene folofola. ʻOku tatau ia mo ha ʻakau ʻoku tuʻu ʻi he veʻe vaitafe. That is planted by the water. ʻOmi hono fua ʻi he faʻahitaʻu totonu. Who brings his fruit in the right season. Tala mai ko hono lau heʻikai mae. ʻUhinga ia kia kitautolu. That we shall not grow weary or wither. Siasi, fale ʻo e Tamai. Father's house. Taimi ʻoku tau nofo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, fakalaulauloto ki ai, fakakaukau ki ai, ʻikai ha taimi ia. Praise the Lord. ʻOku ʻuhinga ki ai e lea ko eni. ʻIkai ha taimi ia ʻe mae ai hono lau. Ko kitautolu ko e ngaahi vaʻa, ko e ngaahi lau ʻoku fua maʻu pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea ʻoku tau faʻa fanongo ʻoku ngāueʻaki heni. It's a saying we always hear. Tau fakaʻofoʻofa ʻi he fale ʻo Sihova. Fakaʻofoʻofa ko hono lau e folofola. Ko e fakaʻofoʻofa ki he nofo ki he fono ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ko e fakaʻofoʻofa ʻetau teuteu lelei pea tau ō mai. Ka ʻoku makatuʻunga ʻi he meʻa ko eni ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa e tohi Saame. Ko ʻeku fiefia My delight ʻoku ʻi heʻene fono. is in the law of the Lord. Ke u fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho pea mo e pō. Day and night. Fakafetaʻi. Hallelujah. ʻOmi ai pē ʻa e fakamanatu. Let me remind us again. ʻI heʻetau kaveinga efiafi ko eni, monūʻia, ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Is the way of the righteous. Veesi hono 4. Verse 4, ʻoku pehē mai, in which it says, ʻoku ʻikai pehē ʻa e anga kovi. Not so the wicked. Ka ʻoku tatau ia mo e kafukafu, ʻa ia ʻoku vilingia ʻi he matangi. That the wind blows away. Ko e foʻi lea ko eni ko e kafukafu ʻoku ʻikai ke tau faʻa ngāue lahi ʻaki. This word, he ʻoku lahi hono puipuituʻa ʻona. ʻOku lahi ʻatā ʻaupito hono ʻātakai. Ka te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā. Much context to this word. Ko e kafukafu ʻoku faʻa toki hoko pē ʻa e foʻi lea ko ia ʻi he taimi ʻo e pekia. Only happens in a time of death. Pea ʻoku ʻikai ke tala mai ha taha ia ʻoku ha kafukafu, ʻikai. Ko e kafukafu ʻoku talanoa ʻoku fai ki he puipuituʻa ʻo e tokotaha ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga ki ai e tohi Saame. Kapau ko ha tokotaha naʻe nofo ki he folofola ʻa Sihova. Talanoa melie. It is a sweet Pea nofo he loto ʻo e kakai, fakaʻamua, kapau naʻe toe moʻui pē hā. The people would wish that person Ka ko e ʻātakai ʻo ha pekia. But the context of a Naʻe ʻikai ke nofo pe nofo ʻi he fakaʻotuamate ʻi he meimei ʻo ʻene moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke loko fai ha talanoa ia. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai e tohi Saame. That is what the psalmist ʻOku vilingia ʻa e kafukafu ʻi he matangi. The wind will blow it away. Fakatokanga mai. It is a warning. ʻOsi ʻetau fakamanatu ʻetau veesi, After we remember our verse, ʻetau kaveinga. of our theme. Ka ʻi he veesi ia ko eni ʻoku fakatokanga mai ia. But in this verse is a caution. Ke tau fai e ngaahi meʻa ʻoku lelei. That we would do the things that are good. Pea ʻi he ʻaho ko ē te pekia, mahino e feituʻu ia te ke ʻalu ki ai. Your destination is sure. Pe ʻe toe fai ha talanoa, pe ʻikai, mahuʻinga ho vā mo e ʻOtua. The most important thing is your relationship with God. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. That is what is important. Tuku e kafukafu ia ke ʻalu ia. Let the chaff go. Tau nofo ki heʻetau folofola. Let us Fakalaulauloto ki ai remain in our word. ʻI he ʻaho mo e pō. He ʻoku tala mai heni. For we are told. ʻOku ʻikai pehē ʻa e anga kovi. Yes. Tatau ia mo e kafukafu. The wicked are like chaff. ʻOku vilingia ʻi he matangi. ʻIkai ke loko fai ha talanoa ia ki ai, mo e meʻa, meʻa ʻoku ngalongofua. And it's easy to forget. Meʻa ia ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa e tohi Saame. That is what the psalmist Veesi hono 5, ko ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e anga kovi ʻi he fakamaau, pe ko e angahala ʻi he fakataha ʻo e māʻoniʻoni. Nor sinners in the assembly of the righteous. Tala mai heni, ko e anga kovi, pe ko e angahala, heʻikai toe fakamaauʻi koe ia. Will no longer be judged. Pea heʻikai te ke tuʻu koe ʻi he ʻao ʻo e kau māʻoniʻoni, ke mou nofo fakataha. And you will not stand in the presence of the righteous. Fakatokanga mai heni. It is a caution to us. Father's house. Tau nofo ʻo fakalaulauloto ki heʻene folofola. Let us stay Tau nofo ki he ngaahi meʻa lelei kotoa pē. To every good thing. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau feituʻu pe ke ʻi ai ha potu ia moʻo kitautolu ʻa e kau angakovi mo e kau angahala. There is no place for the wicked. Fakamanatu mai he efiafi ko eni. We are reminded today. Be careful. Tokanga. Tau nofo ki heʻene folofola. Let us remain in his word. ʻI he veesi hono 6 pehē mai, Final verse. He ʻoku ʻilo ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e māʻoniʻoni. For the Lord watches. Ka ko e hala ʻo e angakovi ʻe ʻauha ia. The way of the wicked leads to destruction. ʻOsi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e tokotaha kotoa pē. Each and every one of us. Pea neongo hoʻo pehepehē mai. Even though you're sitting there, tau sio atu masi ko e ʻāngelo ē. Pea tau sio atu pē, "Oh, this is an angel. Ko e faifekau ē." Oh, this is a pastor." ʻOku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia. God knows. Ko e ʻOtua kuo ne ʻilo. He watches. Kuo ne ʻafioʻi ʻa e tūkunga loto mo e meʻa ʻoku nofo ki ai e moʻui ʻa e tangata kotoa pē. And what our daily lives. Fakalotolahi atu kiate kitautolu. Let me encourage us. Fale ʻo e Tamai. Father's house. He efiafi ko eni. This evening. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia. Ko e meʻa eni. Talamai ʻe he tangata faʻu Saame. The psalmist said, Ko ʻetau fiefia, pe ko ʻeku fiefia, pe ko hoʻo fiefia, ko e nofo ki heʻene fono. Ko ʻene fono, ko e folofola. His law is the word ʻa e ʻOtua. Of God. ʻI he puipuituʻa e Saame ko eni, ko e Saame ʻuluaki, Psalm 1. Kau eni ia ʻi he Saame nounou. It is one of the shortest Psalms. Veesi pē ia ʻe ono. Only six verses. Ka ʻoku loloto ʻa e fakaʻuhinga ki ai ʻa e tangata naʻa ne faʻu e tohi Saame. The meaning in it is quite deep. ʻOku ne hanga ʻo talamai ko e moʻui ʻoku ʻi he tafaʻaki pē ʻe ua. And that there are two sides to life. Ko e monūʻia pe ko e malaʻia. Righteous. Ko e moʻui pe ko e mate. Life or death. Ko e mamahi pe ko e fiefia. Grief or joy. ʻIkai ke toe ʻi ai hano ʻai, ko e nofo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. There is no other way. You must remain in the word of God. Hanga he faʻu Saame, veesi ʻe ono ko eni mo hono ngaahi fakalea, Saame ko ē ʻe 149, Saame foki ʻoku 150. Pea ʻoku 150 ʻaki ia eni. Neongo ko e Saame ʻuluaki. This psalm makes 150. Kātoa e moʻoni mo e meʻa kotoa, pea meia Sēnesi. All the truths ʻIa Fakahā. From Genesis to Revelation. Faʻo kotoa ia ʻi heni. Is all in this psalm. Talamai, moʻui ʻoku ua pē ʻa e hala. Only two sides, two paths to life. Ko e monūʻia, pe ko e malaʻia. Is blessing or curse. Ka ʻoku talamai, But we are told, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakahinohino ia. There is no other instruction. Ko e fono ʻa Sihova, The law of God, folofola, is his word. Fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Meditate on it day and night. Pea te ke ongoʻi pē ʻoku ke fiefia. And you will feel the joy and delight of the Lord. Ko ia. Therefore, Siasi. Church, Fakalotolahi atu kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. This is my encouragement to us. Tau nofo ki heʻetau folofola. Let us stay in the word. Ko ia pē ʻa e hala. It is the way. Ko ia pē ʻoku ne ʻomai ʻa e moʻoni, ko ia pē ʻoku ne ʻomai ʻa e moʻui. He is the one who gives us the truth, and he gives us life. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻĒmeni. ʻI he kātaki mou meʻa pē ʻi lalo. Nge hiva nau atu ia. Sai. Mou meʻa pē ʻi lalo, kātaki hiva mai. 437 ʻo e himi. ʻA e angahala he mamaʻo, nofo hamumu noa. Neongo pē hoʻo maumau lao, ʻe ngalo pē kotoa. Foki mai, foki mai. ʻA e angahala he mamaʻo. Mālō ʻEiki. Te u lau atu e veesi hono tolu, tau toki hiva pē ʻi he veesi fakaʻosi. haʻu ki he ʻapi ho Tamai, foha maumau koloa. Ko e ʻuma ho ʻaukai, he ʻoku toe noa, foki mai, foki mai. ʻOku tatali ho Tamai ke ʻuma hono foha, ke vave mai he fakaai ha foki mei faʻitoka, foki mai, foki mai. ʻOku tatali. Mālō kou. ʻIkai ke fie tuku ʻa e fakaʻamu koeʻuhi ko e tautolu hono kotoa ʻoku ʻi ai pē ngaahi fiemaʻu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku holi ki ai hotau ngaahi loto. Pea ʻoku ou kole atu pē au ia kiate kimoutolu siasi. Kātaki ʻo meʻa pē ʻi ho taʻutuʻanga. Kuikui ho fofonga, fakaava ho loto ki he ʻOtua. Talatalanoa hangatonu pē ki ai. Tala ki ai ʻa e hoʻo fiemaʻu. Tala ki ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke mamahi ai, ka ne ʻoatu ʻa e nonga. Ka ko ia, kuikui, ʻe fai ha lotu. Tāpuekina kinautolu, Sīsū. Fakaai ke fakaola ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Tuku ke maama honau loto, tuku ke maama ʻenau fakakaukau. Ke hoko pē ha ʻaho ko e faʻifaʻitakiʻanga. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe, kātoa e siasi, ʻOtua. Mau tuai kotoa ʻe kinautolu ʻi he kuonga ko eni. Mau lotu atu Sīsū, ko e ʻuhinga ko ē mau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosinga ʻo ʻemau ngāue. Kau mai ā e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻEiki, mau lotu atu kiate koe. Mau fakamālō ʻi he meʻa kotoa pē Sīsū. Meʻa kuo mau fou mai ai he efiafi ko eni, tāpuaki mai ʻe ʻOtua. Mau lotu atu kiate koe, ʻuhinga siʻi kau tā meʻa naʻa fai e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, fakahikihiki ai pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, mau tuku ʻi he efiafi ko eni, fakafoki hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha. Hā ha meʻa ke mau fou atu ai he efiafi ko eni, kimuʻa ke mau mātuku ke tau kei kau pē mo e ʻAfiona. Kau ai ʻiate kimautolu, tali ā ʻemau lotu.